na aua oqo. Levu ni Vukelulu nikua. Sega ni vo, kua ni guilecava, voqa makawa ga, ka vaka tale ga kina dau taleitaki sara tale tu ga ena sala ni kakaburaki ena Viti FM ena dua na gauna. Nodaru vulagi tiko na nodaru iwase ni gauna oqo na Memuai Vou vata kei Sprint Gunu Wananavu, veivotaki na noda vanua o Moti Bai. E mai noda vulagi tiko ena sigalevu vinaka edaidai, kua ni guilecava, vei kemuni na duavata tiko mai, era na qai vakamacalataki ira mada ga. Sa balavu sara na gauna, e? Ni sa bula vinaka. Ni sa bula si, Maria. Na, ni vakamacalataki kemuni mada. Na yacaqu ga o Isoa Rokololo. Ma. Cavutu mai na oro Nasovivi. Vasuvura ga ina oro Naua, ina Mua, Nasana, Macuata. A dina. Vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai, keirau mai veitalanoa sara tu ga vakaveiwekani. O ratou oqo ni vanua ratou toso kina. E rawa mada ga ke cila tu na siga, e rawa ni tau tale ga na uca. O ratou na wekaqu mai Namua, ka dou bula vinaka. Na vakalevu na dau vo tiko mai na sigalevu vinaka nikua, sa balavu sara na gauna. Iliuliu ni matasere na Vola Siga kei Visailele. Isoa Rokololo ena sigalevu vinaka edaidai. Isoa, sobo, sa balavu sara na gauna qai mai dua tale na kena rogoci. Au kila ni vuqa tale ga ra sa qai saravi kemuni matanavotu na sigalevu vinaka nikua. E cava e sa rui balavu sara kina na kena qai rawa ni mai rogoci tale e dua tale na katokatoni ena nomudou matasere na Vola Siga kei Visailele? Io, vinaka vakalevu Maria. Naka. Kila ni sa dede, sa balavu sara na gauna qai mai keitou mai biuta e rua na sere na mua ni yabaki sa oti. Ni oti e 15 na yabaki mai na otioti ni neitou katokatoni, me yacova ni mai biu tale e rua na sere ena yabaki sa oti. Na Domo ni Koko Tuno kei na sere na Ono i Lau. Kila na vuna levu ga, na vu ni kena mai biu tu kina vakabalavu na cakacaka oqo. Ni keitou a donumaka mai dua na gauna ni dravuisiga levu ni dau ni lagasere. Naka. Kila ni lelevu sara na matasere na rawa ni vakadinadinataka na ka e yaco oqo. Ena vuku ni kena mai donumaka tu e dua na gauna. Ni se bera mai na monalivaliva keitou i liu, dua na ka na kena dau vakaloloma tu na veimatasere ena kena sasaga, e. Dina sara. Levu na ka era lai vakila ga na veikabani ni katokatoni, me vakataki Prosira, SPR. Ni mai oti na gauna ni kaset, lai lade mai na gauna ni CD. E dua na gauna vakaloloma. Rawa ni vakatoka tu e dua na gauna ni dravuisiga. Ena rawa ni kila vinaka o ira veimatasere vaka na Malumu ni Tobu, na Savu ni Dalailomai. Kei na levu tale na veimatasere. Naka. Era donumaka mai na gauna ya. Io, na gauna vou oqo ena vurevure ni monalivaliva. Naka. Sa dua na matanisiga vou. Naka. Sa cadra vei ira na dau lagasere. Ka ni sa dua na gauna vinaka. Mani vakavuna tale ga na kena lesu tale mai. Me na mai tomani tale na cakacaka ni lagasere kei na katokatoni. Na vakalevu sara Isoa, dina mada ga ni balavu na gauna dou, mani a vakaraitaka tiko ya. Qai suka lesu tale mai, e vuqa sara tale ga na dau ni vakarorogo, se voqa vinaka tu ga na voqa ni nomudou matasere. Levu era dau taroga tiko ga mai na nomudou sere. Kena ibalebale, taleitaki tu mai na dua na gauna. Dina ga ni mai yaco na veiyawaki mani lai seavu yani ena dua na vica na yabaki. Ia, e levu era se voqa vinaka tu ga vei ira. Na Vola Siga kei Visailele. Na yaca oqo ni talanoataka mada. Na ka na yaca oqo e vakatoka yaca tiko na mataqali. Na vanua e drodro mai kina na meqo ni sucu. Ena koro Naua. Na tikina Namuka. Na Visailele. Ka vakatoka yaca tu ga ena imatai ni kalokalo, dau vakaraitaka ni sa vakarau kida e dua na siga vou. Sa dina. Na ikalokalo Vola Siga. Matata vinaka na kena ya na siga levu vinaka edaidai. 2019, dua na nomuni sere taleitaki Bota i Ra. Ni talanoataka mada. Na ka na sere na Bota i Ra, e a buli ga ena dela ni vakanananu ga. Ka mai, e dua ga na taciqu mai na koro Vunivutu, ena tikina Nadogo. Na italanoa ni nona veikilai se na veidomoni. Koya. Kei na dua na gone yalewa. Vakayawa sara mai na yasana Lomaiviti. Mai buli kina na sere na Bota i Ra. Ka taleitaki sara vakalevu ena dua na gauna. Naka. Isa noqu daulomani. Qo tale ga dua na kena bau kerei tale tu ga mai na gauna ya koya tavoci kina. Ni talanoataka mada na kena ya. Ia vinaka vakalevu, noqu daulomani, e katoni na neitou volume 2 ni Ola Siga kei Veisailele. Na sere tale ga kei dua ga na taciqu mai Vanua Levu. Ena koro Navukebuli, Navusavusavu. Au sa na sega ni tukuna yacana. Ena vuku ni nona veikilai. Ena gauna ni vuli mai na koronivuli Matavatucou. Sa dina. Se mosimosi sara na gauna ya. Kei na dua na gone yalewa mai na koronivuli na Cakobau. Sa dina. Mai toqai kina na sere ya na Isa noqu daulomani. Na gauna ya da dau vakasamataka tu, e? Na veikoronivuli eso rorogo ra dau veisemati toka. Ia, e lako vata tu na vuli na gauna ya, qai dau vakaciriloloma tu na kena italanoa. Ni dua tale ga na kena qo sa dau vu ni reki. Voleka sara meu sa laga yani vei kemuni turaga tau. Sa dau vu ni reki, ni talanoataka mada, qo e dua na kena tale ga dau taleitaka tu na gauna ya. Na ka sa dau vu ni reki a katoni na matai ni katokatoni ni Vola Siga kei Veisailele. Katoni ena vola ni katokatoni nei Sireli Gumatua na Raven Studio. Na gauna ya se qai tara tiko na taba va mai Raiwai, ko na taba va i Macfarlane ni cake. Na gauna ni katokatoni ya se bera kina na gauna na mona livaliva se na veiporokaramu se na vei software ni katokatoni. Era sa tu na gauna qo. Good. O gauna ya se qai cuki vou tiko kina na koro na veivalevale vovou i cake. Na gauna ni cabe mai na misini se dau lori levu me takoso mai keirau cegu tu kei turaga tau Sireli. Me cava ni. Me lako ni rorogo ya, lako tani na rorogo sa qai toso. Katoni kina e vica na sere ya me vaka na sa dau vu ni reki vei au. O. Ia matata vinaka vei kemuni na dau voti tiko mai ni daru raica lesuva sara tale ga na yabaki sa oti ga. Domo ni Koko Tuno. Sere qo qai rogoca ga sa vaqo, qo beka o ratou mai colo o so. Se e cala beka noqu nanuma. Isa, me vaka ni mai biu na yabaki sa oti na sere ya. Na sere na italanoa ni dua na veikilai sega na veirai. Tu mai na buca ni valu o Vunituraga. Gone tale ga mai na neitou baravi mai Mabasiga. Veiqaravi voli na Tokalau i Loma. Rau mani veikilai ena vuku ni kena vakau yani na naba ni talevoni e Viti. Se bera na mona livaliva ena 2003. Sa dina. E tu yadudua na gauna era dau veivosaki kina. Me yacova na gauna sa lai rogo yani na itukutuku ni sa tauvimate bibi tu na gone marama mai Colo. Marama mai Sawanikula. Yacova na gauna e lai kacivi kina na nona bula. E qai nanumi me dua na kena ivakananumi me biu vata ena sere. Mai vulici kina na sere na Domo ni Koko Tuno. Ni daru sa lade mai ena yabaki oqo, ka marautaki turaga tau ni mai rogoci tale na voqa ni Vola Siga kei Veisailele. Rua na kena o ni sa qai mai biuta wale ga ena siga nanoa, Epineri Ciri. Ni talanoataka mada na kena oya. Na vakalevu Maria, na sere na Epineri Ciri, e dua na sere ka kerei mai vei iratou na veitamani mai na vanua levu Australia, na vuvale ni Lepani Cirinabega. Ena vuku ni vacalaka mai yaco volekata na koro Rakiraki ena mua ni yabaki sa oti, 2024. Na vula o Seviteba. Na cauravou oqo, na cauravou ni Nanukuloa, na tikina o Saivou. Sa kerei tu kina na veivosoti, na kena vu ni cavu baleti saka tiko na yaca ni nomudou vanua. Ka cavuti tiko ena loma ni sere oqo. E dua na luve i Nanukuloa ka tubu cake ga mai, lai donumaka na gauna e lai ca veiqaravi kina na yanuyanu o Mago, na nona itubutubu, na nona vuli. Au kila ni sa tiko kece ga ena loma ni sere oqori na kena italanoa. Me yacova ni mai yaco na leqa vacalaka ena yabaki sa oti na 2024, ena gaunisala mai volekata na Rakiraki koro. Me kacivi kina na nona bula. Qo na kena ivakananumi ga, mai vakananumi me ratou nanuma mai na veitamani mai Australia, me mai vulici e dua na kena sere. Me ivakananumi ga ni nona bula. Na vakalevu sara Iso Rokololo vei kemuni na veiwekani liuliu ni matasere na Vola Siga kei Veisailele. Dua na kena vakarau meda na rogoca qo. Na qai kerei tale ga o Iso me na qai talanoataka vei keda. Moce na watiqu. Moce na watiqu, na italanoa ni dua na turaga mai na koro Kilaka, ena tikina o Kubulau, na Sanobua. Na itukuni ga ni nona bula, me yacova na gauna me kacivi kina nona bula, ena yabaki sa oti. Mani kerea mai kina na marama na watina me volai e dua na kena italanoa me ivakananumi tu ena nona bula. Sa mai kacivi ka mai vulici kina na sere qo me baleta na turaga qo, Moce na watiqu. Sere ga ni nona vakamoce. Ni rau sa mai veitalatala. Ni oti e 33 na yabaki. Na nodrau bula vakawati. Na nodrau bula vakawati. Isa. Vakaciriloloma na kena ya, kena ibalebale eso na veiveika ga vica tale na katokatoni keimami rawa ni namaka tiko na rawa ni vakatagitaki ena Viti FM. Io, na gauna qo Maria sa, na sere sa na lako tiko ga mai. Naka. Me vaka au sa tukuna oti, sa donumaka mai na gauna. Sa gauna vinaka vei kemuni na veimatasere, ni sega bera tiko ni katokatoni, se ni nakinaki tiko ni katokatoni. Sa gauna vinaka ni noda katokatoni na gauna oqo. Me vaka ni sa rawarawa, sa rawarawa sara, e? Lako tale tu ga mai vata kei na kena qera tu ga mai na niu, e. Kena ibalebale so mada ga na vuniniu e sega ni tei, e qera ga. E qera ga. Ia vei kemuni na veiwekani, da sa na rogoca sara na kena oqo mai vei iratou na matailawalawa. Na Vola Siga kei Visailele. Ena dua tale na nodratou katokatoni vou ena veiliutaki maqosa ni Soa Rokololo. Moce na watiqu. Jane Foster sa loloma yani. Sui ni sereseremu i mawi. O cei dau lomani sa mai noqu voli. Na bula galili ina watiqu. Jane Foster sa loloma yani. Sui ni sereseremu i mawi. O cei dau lomani sa mai noqu voli. Na bula galili ina watiqu. O cei dau lomani sa mai noqu voli. Na bula galili ina watiqu. Ia sa dina sala ni kakaburaki ena Viti FM, totoka vakaoti na kena ya. Ena siga levu vinaka nikua. Moce na watiqu. Dua tale na nodratou katokatoni vou. Na matailawalawa na Vola Siga kei Visailele vata kei Iso Rokololo. Koya gona vakanuinui vinaka levu vei kemuni na dau tiko mai na siga levu vinaka nikua. Na Memu Wai Vou vata kei Sprint. Iso a qai vakacegu vinaka. Ka sa vakanuinui vinaka tiko kina na sala ni kakaburaki ena Viti FM. Ni rawa ni na qai vica tale tiko na sere vovou. Ka rawa ni na